أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pinadtaya a manga suled ku sia sa agama Islam, nia tanu menem kanu programa tanu a binedtuan sa tudtulan kanu manga taw a manga salih, tudtulan kanu manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na saguna episode tanu na sia sa zawjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Su manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikadua. Kagaya antu na napasad tanu su uyag-uyag u Khadijah radhiyallahu anha, na linan sekanin nu Allah subhanahu wa ta'ala. Na saguna menem antu na ya tanu mbitian na pantag ki Sauda bin Zam'a, o Zam'ah. Sauda bin Zam'ah. Ikadua sekanin a kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangenin tanu kanu Allah subhanahu wa ta'ala, kanu manga maniaba a ibenggay nin sa lekitanu a fursa, pagkakataon, ibasan tanu nin nu Allah subhanahu wa ta'ala, pagidsan su talu-talu su banggay kanu manga miaba bitiala, apeg nu su manga bamakikineg, apeg nu bagigiamung, apeg nu manga taw a pakagkahanda bagigiamung kanu manga miaba a bitiala, a miaba a grupu. Kagina ka maitu, manga usar ami sa tian, manga pagali nami sa kanu agama Islam, na dikena tu mauget, insya Allah subhanahu wa ta'ala, na idsuan tanu su tudtulan ki Sauda bin Zam'ah radhiyallahu anha. Bagu itu, nilabiten ku muna sa lekanu i kadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa dalem a Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم أمهاتهم، إلى آخر الآية. Manga pinadtaya, babay mama a Muslim, palitiaya sa lekanin nu Allah subhanahu wa ta'ala. Ngin tanu ba i niaba a kadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala ka subla i niaba i kasla impakin kanu uman i isa a palitiaya sa lekanin nu Allah subhanahu wa ta'ala. Kena bu matag minggungan sa Muslim ka tidtu-tidtu a mu'min sekanin a palitiaya kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, pinasabutan nin kanu manga taw a mu'min i su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i labi, pakalabi sa langun-langun. Ebpun kanu manga taw a manga mu'min, palitiaya kanu Allah subhanahu wa ta'ala, ebpun kanu manga ginawa nian. Ya labi kapaya nin i pangkatan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya labi langun a pantag sa lekanin sa entain san a palitiala, amung su manga sahabat, amung su langun-langun u manusia a inaden nu Allah subhanahu wa ta'ala, apeg su manga nabi a manga nauna, na ya labi kapia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya labi inilabi sekanin nu Allah subhanahu wa ta'ala kanu langun nu inaden nin, langun nu makhluqat. Apia su manga mu'min, na upama ka aden lekanian a kiug a ginawa, na di mapakay a itegel nian kanu endaw i inipamandu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itegel nian, di nian unutan su itaban nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ya nian unutan na su ginawa nian, na di kapakay antu sekanin. Wa azwajuhum ummahatuhum, na su manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya tawag sa lekanian, ya nin equivalent na sekanian na ina nu langun-langun u manga taw a palitiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana ina tanu su manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Allah Ta'ala mismo i minideclare lun i ina tanu su manga kaluma nu Rasulullah sallam. Tembu ba antu ulian u kinawafat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a di kapakayan a bangiluman nu piyanting. Atawa ka endaw i nagkaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di pan kapakayan a pangiluman nu entain i manga sahabat nin, entain a taw kagina ina nilan ba. Ya hukuman na di kapakayan a pangiluman su ina nu uman i isa. Ina nengka, na di nengka kapakayan a pangiluman. Di tanu pakuguten, maju tanu kanu ikadua episode tanu sa kanu chapter Zawjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua nia a babay a nagkaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naging part na buhay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya nin ngala na si Sauda bint Zam'ah radhiyallahu anha. Si Sauda nia, na ya nin ama na si Zam'ah, na ikadua a kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulian nu kinabalu nin, ulian nu kinabalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kani Khadijah radhiyallahu anha. Isa sekanin kanu minunut mbakwit sa Habasha sa fi sabilillah. Si Sauda radhiyallahu anha nabalu bagu sekanin magkaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nakakaluma muna sekanin sa isa a mama. Bali nabaluan nin i tu ba, na tupan ka pinangaluma sekanin nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanu kinambakwit nilan sa Habash, nia ba sa Ethiopia, na tagapedan nin su ama nin a matua den, si Zam'ah. Isa sekanin a babay a masla. Ya description, ya kapada-description kanu Sauda bin Zam'ah, na mambeg sekanin masla, maitem-item, maketi, mangendu i pelekawan i lawas nin. Isa sekanin a babay a sangat den i kagagaw nin. Allahu Akbar. Isa i nia ba a pangi nin atawa ka attributes nin na madsagipan u langun nu taw a makailay lun sabap kanu kagagaw nin. Endu sangat den i kapia nu palangay nin. Sia kanu timpu, kanu da pan makauma su agama Islam sa Arabian country, mana manga ignorante pan su manga taw, di nilan pan katawan su agama Islam, dala pan manabi su Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya adat u manga kaped a manga taw na kapayapat i kapedsalimbuta, di pakenggay su manga kawagib u manga miskinan, ya kainu manga bangsa a mapulu na bida sekanian. Mapulu sekanian, mas mapulu sekanian kumen kanu manga taw a da gaid katamanan nin. Di nilan gaid matika menggay i kawagib a malubay sa lekanian. Na kapayapat su kapedsisimanga, kapedsalimbutaya, di kanggay kanu kawagib u manga malubay. Ugaid na si Sauda bin Zam'a, na apia ngitu den ba i kinapayapat u manga zulm, kangasalimbut, da manga lantek nin a manga pangay nu manga nauna, namba i nilabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, al-a'rabu ashaddu minal kufr, ashaddu kufra. Su manga Arab, su manga Badu, na ya labi i katareng nilan, ya labi i kanifaq nilan, ya labi i kakupur nilan kanu manga kufur. Na pidtalu a kufur su manga tu simangka. Na tupan ka nadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala intu na sobra den i kada na lantek nilan. Aden isa a mama a nag-Islam. Na nagkagay pan u manga sahabat. Sia ba na mailay tanu i ngin-ngin ba i kaped a manga palangen u manga Badu paganay, manga Arab paganay. A da den a katagan nin. Subra den i kawag a palangen nin kanu unan u da pan makauma su agama Islam su kaped sa kanilan. Atawa ka tu ba i nakapayapat kanu nia ba inged. Nia ba inged ba nia nu Arab, manga Arab. Isa a mama, mimbalik Islam kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagkangagep su manga sahabat. Ka sa bilag kanu na minuliang. Kay kapasad nin kauliang a da taw a manes kanin. Na tig iyan kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, na idsai ka ku na nangka ngin ka man i kanin a kapalangen." Inidsan sekanin nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ya besen sabap nu tu na amengka makada taw sekanin, na gaganem nin su wata nin a sangat i kanisa nin, inalagaan nin, pinakasian nin sa mapia, da nin kagkai run, inuyaman nin a benal. Gaganem nin intu ba, na pakada taw sekanin atawa pakagemen-gemen. Na upama man nengka, ngin nengka baguliang ka, ngin i gaganem ka? Ya nin inipaliwanag, kagina tig nin tu ba wata ku ba tu papedtayan ku ba na pinagkasia ku, inuyaman ku sa tidtu-tidtu. Na kanu entu ba timpu, da pan makauma i agama Islam, na ya adat u manga Arab, na ibebeng iyan, na ika makambata sekaniyan sa babay, na di niyan kalingian. Mangalimeng su manga buntal iyan, mauli santu na ibebeng iyan sa bibiag. Na guna tig nin su pegkandaraga den su wata ku ka pakapas den sa 7, taman sa 9 i agun. Banasangan ba i kanisa nin, masha Allah. Kakalini lun. Na napansin u manga bendatuan, a napansin u kaped a manga taw. Di nin bagimatayan su kanin a wata a babay. Mantala sekanin semugun. Guna su maitu na taman sa di nin kagaga. Ka nasigem den a benal, aden besen wata nin a inuget nin den ipedtagu-taguanan sa walay niyan a di nin a benal pebaliun. Na sinugu nin su kaluma nin sa danusi ka tig nin i wata ku anan, danusi ka si bai. Ka pasial-pasial kami. Pakanisan ka benal. Na su babay, su kaluma nin mambu na natawan nin den nagagayu kanu kapeddanusi nin kanu wata nin, na pedtuga i lu nin sabap kanu katawan nin den ngin i pakairan i ama nin lun. Dalu ka tig nin sa wata ku anan, ki bai, ipasial-pasial kami. Na guna su maitu den na lu den sekaniyan sa desierto. Lu den sekaniyan, taman sa nakauma sekaniyan sa isa a medyo madakel i kayan nin. Sinugu nin su wata nin, sa tig nin sia ta run pan, atawa ka pidtaluan nin su wata nin, sa tig nin sia ta run pan ba tig nin bai. Ka sia ta ba tig nin mumbal sa pagkampuan ta. Matag pedtalun nu mama intu ba, na mana gkageba su pusung nin. Mana gkageba su pusung nin, sabap sa katawan nin den ngin i ipakairin kanu wata nin. Ugaid a pia i ginawa ka entu ba i napasaran iyan, entu ba i manga pidsapan iyan kanu tonu entu ba barrio. I amengka makambata sekaniyan sa wata babay na bagimatayan, ibebeng sa bibiag. Ya bu baguyagan na mama. Subhanallah. Ngin den a kawagan. Na su maitu, na inenggan nin sa limadsu sekanin kemalut. Limadsu sekanin kemalut kanu bebengan nin kanu wata nin sa bibiag. Allahu Akbar. Na guna su bagatingan sekanin, kaugatan na benal gagayu nin pegkalut kanu entu ba bebengan nin sa wata nin na baguliang sekanin. Na nadsagipan u wata nin. Na gagayu nu kapegkalut nin na bamunasan sekanin u wata nin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngin tig nin ama ka baguliang ka? Na di makadtalu su ama. Sabap sa gagaw nin. Allahu Akbar. Ika nengka un, inuyaman nengka benal i wata nengka, seka bun i bagimatay. Sabap kanu batas a da katagan nin, batas a saitan. Mauli santu, guna su pagkarayan den ka makasangan den i mader su wata nin a babay. Ya unu kapagkalut nin, inidsan sekanin nu wata nin, inan tig nin a makabagulian ka. Di aku di gaid katanudan na su eksakto i inisumpat nin, ugaid na da mauget na inisumag nin su wata nin. Ya kinasumag nin, na tig nin a ama, nginan tig nin. Bagimatayan aku nengka besen tig nin a ama ku. Allahu Akbar. Matikan ka i wata nengka, pinadtayan nengka ba na. Apia inggay sa laki i dunya, maka-1000 pamatakep na di ku matika edsambing sa dunya. Ugaid antu ba, kailay lu ba i kangadalwa kanu manga Arab, da pan makauma su Islam sa lekanian. Tembu mambu sia initulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su Qur'an sa lekanian. Pinadsabapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su Rasulullah na makagemaw sa lekanian kagina sekanian ba i pinakadalwaka sia sa dunya. Ugaid na guna makauma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nasambian su entu ba a manga da benal katagan nin a gunggula sa tinutul sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guna su maitu, ya kinasumag nin na rimiak su wata nin sa tig nin a ama, nginan, kena besen tig nin ka bagimatayan aku nengka. Na baguliang ped tig su mama, di nin enggaga sa lu nin su ginawa nin kabaguliang nin. Di pakadtalu. Taman sa su wata nin na ya nin pidtalu na tig nin a ama, tig nin, nagkatawan ku den ngin i kapapakay nengka sa laki. Talu ka tig nin ki ina. Isalam bu sa lekanin. Talu ka bu ki ina. Galilingayan ku benal sekanin. Na gege nu mama pedtampul kanu wata nin na baguliang bun sekanin. Na namba tig nin ya Rasulullah i sabapan a kapagkaulian ku. Subhanallah. Allahu Akbar. Kagina ka maitu manga lusud ku sa tian, na kena sabap sa agama Islam, na kena bu matag su manga Arab i da manga lantek a manga pangi nin ka nakapayapat den sia sa dunya i katalimbul, injustice. Nakapayapat sia sa dunya, ya mabagel sia sa endaw na amaingka aden tamuk nin. Matag ka maitu na saguna na aden bun nangasama. Na amaingka di man unutan i agama Islam ba nia na apia ngin den i ka-Muslim nu inged, u amaingka ya nian rule, laws, ya nian batas i dikena agama Islam, kena inggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na gatalu bun i entu ba kasalimbut. Na tig nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, entain i di kemukum kanu kitab ku, tig nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kafir sekanian. Ugaid na mia ba sa ganggula tanu a nia, ini upama na sia sa Pilipinas. Di tanu pakakukum su agama Islam, su Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su hadith nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa kaami tanu, nasakup tanu, apia kena tanu pasakup, apia ginawa kagina nan i kangasalimbut nin a manga taw. Na nagaami tanu sa liga, di tanu pakambaya-baya tembu ba nan aden jihad tanu ka di kapakay. Ya ipangukum na kena su hukuman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da den a kapakay nin, ya di tabia na entu ba a manga taw, na di tutun sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama ka pamakay nian, na di tutun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na kagina di pan pakakukum i agama Islam kanu kaped a inged, amung su inged tanu a Mindanao, inged nu Bangsamoro, a pedtalimbuten, sa da den tamanan a kapedtalimbut nu manga taw a manga kafir, na ngin i mapia a anggula nu uman isa sa lekitanu? Ya mapia a anggula nu uman isa sa lekitanu na iledsu nin su ginawa nin, iledsuan nin su ginawa nin, mapasakup kanu laws nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia san pan sa pinaka-basic, na kadtatag i entu man i pinakamapia. Kadtatag i entu i pinakamapia. Kanu timpu nu entu ba, before the advent of Islam in the Arabian Peninsula, na apia ya nin kaaden i maitu den i kapedsalimbutan nu manga taw, maitu den i katalimbul nu manga taw, pakapasangan nin su malubay sa lekanian, su paidu i grupu nin, ugaid na si Sauda bint Zam'a na aden sa lekanin i nature a free sekanin lu ba sa langun nu entu ba a manga maledsik. Di nin matika edsalimbut su manga entain i taw, apia ngin i kalubay nin, apia ngin i kapaidu nian, Sangat i katidtu nin na babay, malimu, masela i pusung nin, endu mategel i kadtatabangan kanu idsa i kamanusia nin. Nia ba si Sauda bint Zam'ah radhiyallahu anha. Si Sauda bin Zam'ah na ya nin ama na si Zam'ah ibn Qais. Nia ba i ngala nu ama nin na tupu sekanin nu manga Arab na binedtuan sa Amr ibn Lu'ay, a bangsa Quraysh sia sa Makkah. Bangsa Quraysh sia sa Makkah. Sa sekanin na bangsa Quraysh. Tu pan kadtalu i bangsa Quraysh a pinakamapu a bangsa nu manga Arab. Taman sa gay a mauli nia. Di nin masali i record nin. Sa da mawan santu ba, na ya den pinakamapu santu ba na su tupu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Rasulullah na bangsa Quraysh sekanin. Ya ngala nu ina nin, tanudan tanu, si Ash-Shamus bint Qais. Sa sekanin na tupu na Najjar a tribu sia sa Madinah Al-Munawwarah. Sa menem mambu mapu a bangsa. Mana pidtalu ku tu kagina i si Sauda na balu sekanin. Ya nin paganay a nagkaluma na si As-Sakran ibn Amr. Nakambata sekanian sa isa a mama a ya nin ngala na si Abdurrahman ibn Sakran. Ugaid na su nia ba a wata a inenggay sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na minatay bun kanu kinambunua sa Jalula, sia sa Iraq. Si Sauda radhiyallahu anha, isa sekanin kanu manga tinemalima kanu da'wa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanu pagan-paganayan bun a lagun a kinanabi nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa sekanin a pagan-paganayan a limudep. Da sekanin pagangang, apia ya nin pan kaaden i su manga Muslim, su grupu nin na paidupan. Da sekanin intu, importante na matalima nin, talima nu pusung nin, nag-Islam sekanin. Kanu kinambakwit, pagan-paganayan a kinambakwit u manga kaped a Muslim, kagina kanu sabap kanu kapasang den u manga Muslim sa Makkah. Di den pedtika sekanian, na inenggan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekanian sa instruction endu permission, sa mapakay embakwit su entain i galini lu sa Habashi, sia ba sa Ethiopia. Ethiopia. Na si Sauda bin Zam'a, endu su kaluma nin na si As-Sakran ibn Amr, na minunut kanu manga mimbabakwit kanu entu ba a timpu. Tagapedan nilan su paidu a bilangan nu manga Muslim. Tanudan tanu i nia ba a paragraph, atawa ka nia ba a nanggula, mana makambakwit su taw a Muslim. Na kena nin mana i mawag i besen i kapembakwit a nia. Depende. Upama ka ya nengka kapembakwit i sabap kanu papegkapasangan kanu kudtila nu agama Islam. Na di ka gaid pakagenggen, di ka gaid pakagaga. Na ya nengka kapembakwit antu na pegkua ka sa bagel, maneuver, bagumbal ka sa akay nengka, ka endu ka matalo sekanian, na da bun problema. Ugaid na ya nengka kapembakwit i gatalo ka, simurender ka, minatras ka, ka inenggayan ka su lupa nengka, di nengka mabuay surga, pagali ku. Ingati ka. Ya nengka kinaawa sa dalepa nengka, entain i kinaagaw na kuntela, mauli santu na ustu den ka mabagel sekanin kanu entu ba a timpu, ugaid na di nengka mbalinganan, di nengka kuan i entu ba a jeluman ka tinalo-talo ka den, inintuyan ka. Na tanudi ka. Di kapakay intu ba sa isa a taw a Muslim ka di makasurga. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian, na sia pegkailay, kagina su Rasulullah endu su manga sahabat, su buhay nilan i jogging, dait a pejoggingan, sekanin i model. Langun nu ganggula saguna na related, aden paidu, atawa ka madakel pan sa paidu na related kanu timpu nian. Na di mapakay di tanu ingan sekanian, ka da kapegkauma tanu sa pidtalu a tagumpia sa dunya, ya masian na sa akhirat. Sabap kanu kapasang sa lekanian nu manga Quraysh, na inenggan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekanian sa instruction sa mapakay a Mbakwit muna sekanin nu sahaba sia, ka tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Law kharajtum ila ardil Habashi, fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahada. Wa hiya ardu sidqin. Wa hiya ardun sidqun hatta yaj'ala Allahu lakum makhrajan mimma antum fih." Umana bu, tig u Rasulullah sallam, ka magaga i mangay kanu lu sa inged a Habas, namba sa Ethiopia, na aden lu ba, tig nin, datu a di benal matuad salimbut su pegkatidtu nin a datu. Di talimbulen sa kanu pendatuan nin. Namba, tig nin, na inged a bantang na angay kanu lu ba, taman sa inggay salkanu nu Allahu Ta'ala, umbayan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkanu su kaliu nu kanu manga nia a manga problema. Ya nin mana na amengka masold den na gapakay den sekanin a mbalingan kanu Makkah. Engkangan nengka lun, kalinian nengka benal i inged nengka na pakapalaguy ka. Kena ka pakapalaguy sa gataluk ka. Ugaid na kagina bagumbal kanu sa pamikilan a mapia. Ka na tu na sabap kanu kapedsambuk salkanu nu manga kafir, kagina nia den ba i adat betad na manga taw nia a manga kafir. Na panun antu i kasambuk nilan kanu agama Islam, ka di nilan kalinian a katanggubani kanilan na da lantek nin. Di nilan kalinian, di nilan matalima na ginawa i ndatuan sekanilan nu agama Islam. Di nilan katawan a nia ba i makagkapia. Na nia ba sa lekitanu nia. Amengka di tanu pamikilen i panun antu i kanggula nu agama Islam sa pusung u uman i dsinakatawan sa lekitanu, na da manggula. Na ba taman sa taman. Enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa da den a benal kapia nin a gatamanan. Ugaid na amengka idsuan tanu su ginawa tanu, na di tanu kailangan i mbakwit, di tanu kailangan i mag-abroad pan. Ka naman sa inged tanu anan i isa a pinakamapia a inged, kawasa sekanin, ugaid na di bun gemau su kakawasaan nin sabap sa kulang i paginugut u manga kaped a manga taw. "Law amana ahlul qura wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Allah Subhanahu wa Ta'ala, upama bu ka mamalitiaya namba nan sa inged ba namba, magilek sa laki, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bukatan nami para salkanilan su kabarakat, su kamberkat u sia ebpun sa lupa endu sia sa kalangitan. Ugaid na nan sa lekitanu i langu-langun a kakawasan, nan su mina. Na ngin i kadi bun gemau? Kagina kena barakat. Gapelen su kabarakat u lupa a inenggay nu Allahu Ta'ala salkanin. Di ba enggay nu Allahu Ta'ala kagina di nilan pedsimban su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i nanggula kanu nia ba a timpu. Bamalitiaya sekanin kanu Allahu Ta'ala, ugaid na ngintu ka kailangan i makambakwit? Kagina su manga taw a tading, pedtalimbun sekanilan. Na amengka maitu ba i inged na awak ka kabinasa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena ka bagaw sabap sa upama nin na bagiwas ka sa bala, mabala na bataluan, ugaid na sabap kanu amengka ya nengka argay sa inged nengka na argay bamalitiaya, pagidsan nengka bun na linggungan sa Muslim, ay na madakel pan i inged. Ardullahi wasi'ah. Ha? Lupa nu Allahu Ta'ala su pegkaluhag nin. Gapakay nengka bagangay i lupa. Asal na fi sabilillah i kinaawa nengka. Na ya kanu tu ba kinambakwit nu manga taw sa Habashi, na madakel bun mambu i da mbakwit. Isa den su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da den sekanin mbakwit, da angay sekanin Habash, ka in-endure nin su langun u kapasang a papegkaidsan salkanilan nu manga kuffar, manga Quraysh, kanu unan u da pan sekanin pamag-Islam. Na guna su maitu ba, na nia ba kinambakwit na aden manga ped kanu manga sahaba na tagapedan nilan su pamilya nilan mbakwit. Su ped menem na kalabisa bu. Da kaped nilan, sekanilan bu. Si Sauda bin Zam'a na tagapedan nin mambu su kaluma nin sa kinambakwit ba nia, apeg u walu kataw a ebpun sa tupu na Amir. O ebpun sa tupu na Amir. Nia na tidtu-tidtu a bataluan salkanilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su kapasang nin, bedtagaken ka su inged nengka. Ugaid na inisakripisyu ni Sauda su tamuk nilan a natagak lu sa Makkah, ka minunut sekanin kanu kaluma nin kanu kinambakuit batu. Apia ngin den, sila Sauda na mapia i kagbetadan nilan pan sa sekanin a Quraysh masla. Ugaid na tinagak nin entu ba ka ya nin pinamili su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama besen ka bakuit ka, ka da den upama nin a da den balitiala lu ba sa kanu inged nengka, da den bangasip kanu manga ulama, edtalewaka den su manga taw, edsalimbut den, awa ka lu, na gapakay entu ba sekanin, asal na bangayan nengka panun antu i di nengka kaulug sa lekanilan, di ka maulug kanu bitag nilan, endu di nengka katading, na entu ba na sinugatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanu timpu a lu silan sa Habashi, na aden bali-balita a nakasampay sa lekanilan, kagina subla den bamalakinegen nilan, uman gay den, apia maitu ka nakambakuit sekanilan na bamalakinegen nilan ngin i balita sa Makkah, ka di nilan benar-benar gaawa sa pamikilan i kambalingan. Entain mambu i malini sa maawa sa inged nin. Apia ngin i kapia na inged, kakawasa. Sekitanu ba nia. Nia tanu sa inged a manga Arab a nia, manga bungus na nia. Ugaid na apia ngin pan na baguli tanu bun, bakasyun tanu bun. Kena bu su sabap kanu instances, manga sabapan, ikaisa lu ba na su kapasang u kabaguyag-uyag sa inged tanu. Na di tanu man matagak, di tanu man matika-temagak, ugaid na pakadsabay tanu sa gatagak tanu su manga lukes tanu, pamilya tanu, kagina nia i kapegkasuti nin. Ugaid na apia ngin pan i kapia na sia sa inged a kaped a taw na ya nengka bun temui inged nengka. Su pigkasala nengka, mayayam ka lun. Na su gagalu nu sekanin sa Habash na nakineg nilan sa mayat a kun sa su manga Quraysh, su kabendupang nilan kanu manga Muslim na timulen. Na-stop. Mayat a kun sa aden inenggan nilan sa baya-baya su manga Muslim magagama kanu agama Islam. Sabap lu ba na su manga ped a mimbakuit lu sa Habashi, ya nin upama na sila Sauda apeg nu kaluma nin, na napianan a benal sa maitu ba a balita. Napianan a benal sekanilan, na nagitung sekanilan sa kina-maneuver nilan, kinauli nilan, kinambalingan nilan sa kanu dalpa nilan a sangat i kapegkalini nilan, sangat i kamahal nilan, mana su Makkah Al-Mukarramah. Ugaid mambu na su kaped na ya nilan tinemu i makadsabay lun pan sekanilan, pinamili nilan pan i makadsabay lun pan lu sa Habash, di lun pamuli. Katabun ka dikena bun bantang intu, ka matag bu intu bali-balita. Di karemba. Saguna su mangagan den silan makauma sa Makkah na nabalitaan nilan i dala besen kabenal-benal nu entu ba a balita. Entu ba a katigan. Da besen kabenal-benal nin i mayat a kun su manga Muslim na pakandalaw-daya den sekanilan bagagama kanu agama nilan a agama Islam. Ka budtud besen entu. Kena nauget na midsakit-sakit si kaluma nin kanu kinauma nin den lu sa Makkah, kena nauget sa entu ba na midsakit-sakit si kaluma nin. Taman sa naging malubha. Taman sa ikabagagad nangingilut su di nin kapegkapia na ginawa na nadsabapan na entu ba i kinagndud nin lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadsabapan lu ba i kinawafat nin, minuli sekanin lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana minatay sekanin. Guna su maitu na sia den ba gaaden, sia den ba lemedsu su lalan a kakilala nilan kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana da kasambuti, nauget pan, ha? Su kinawafat nu Khadijah radhiyallahu anha, endu su bapa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanudan tanu i nia ba point. Sia kanu side nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Na tidtu a nasakitan sekanin kanu kinawafat u kaluma nin, ya timundug lu na su bapa nin a si Abu Talib. Tantu a minenggay sa mabagel a bataluan kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langkap kanu manga Muslim a paidu pamun i bilangan nilan. Nalunsanan den su kapegkapasang salkanilan sabap kanu manga lima nu Quraysh sa dala den baninindeg kanu Rasulullah atawa ka in general su manga Muslim. Kena man a lagid u bibiag pan si Abu Talib endu Khadijah radhiyallahu anha, na aden lawa pebpigil kanu manga Quraysh sa di sekanian madtakuri, di sekanian makambil manga Quraysh basta-basta ka aden ibangingilu nilan. Aden isa a kutika na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bangintelen lu sa walay nilan. Na inidsan sekanin ni Khawla bin Hakim, isa a babay, na ngin i pidtalu nin? O Nabi nu Allah subhanahu wa ta'ala, nginan, galidu pamun gaid i ginawa nengka sa kinapatay ni Khadijah radhiyallahu anha, su kaluma nengka? O, siyempre mambu. Da makasumpat aku niya di tabiya na uway. Na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uway mambu. Sekanin i ina nu manga wata ku. Sekanin bun i pedtuludu sa niya ba a pamilya ku, endu niya ba a walay. Enduken bes di ka den galini bangaluma, tig i Khawla, enduken bes di ka den galini bangaluma, ya Rasulullah? Na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, entain bes i namba? Kuan, sa salkita entain bes i namba? Masu pakasagipa su Rasulullah sa aden galinian nu Khawla salkanin a bangaluma. Tig u Khawla na entain bes i galinian ka bangaluma? Ngin bes i galinian ka bangaluma, ya Rasulullah? Galinian ka ilaga atawa ka bituanan? Na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na entain bes i ilaga ba nan? Na tig u Khawla, si Aisha a wata babay ni Abu Bakar. Wata nu pinakapapatayan nengka a taw. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na entain bun i bituanan? Ya inisumpat i Khawla na si Sauda bin Zam'a, babay a nalitiala sa da'wa nengka endu bagugunutan kanu manga kasuguan nengka. Allahu Akbar. Aden kanin, aden choice a inenggay nu Khawla salkanin. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambu na inenggan nin sa permission na mapakay bun a entu ba den, entu den ba silan dua ba antu i ayagan kanu kahanda nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kabangaluma nin, sa kapangaluma nin. Kanu salkanian ba antu dua. Guna su maitu ba na paganayan na sinagadan bun ni Khawla su walay nu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ka makin sekanin tinemalus kanu walay nila Saudah bin Zam'ah. Daw kinauma nin na pidtalu nin kani Sauda, ngin den tig nin a kapia endu kabarakat i ibagenggay salka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, o Sauda? Ya inisumpat i Sauda, na ngin besen intu ba? Inisumpat salkanin ni Khawla, tig nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sinugu aku nin para isampay leka i kagkahanda nin, kagkalinian ka nin bangaluma. Allahu Akbar. Nabi nu Allah Ta'ala. Bangenin nin su lima nu Sauda. Nalinian nin su Sauda radhiyallahu anha. Kalinian nin bangaluma, Allahu Akbar. Kapakayan bu guna, upama bu ka mabibiag su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kapakayan nin papedsanganin i babay, na pantakenan ku niya Rasulullah na pangaluma ka i manga wata ku a manga babay. Pangaluma ka i manga ali ku. Allahu Akbar. Ugaid kagina di kapakayan i papedsanganin i jusur. Du, da su Rasulullah sallam den. Ya ginawa. Sabap lu ba, Na tidtu den a napia i ginawa ni Sauda, Allahu Akbar, entain ba i di mapia i ginawa nin kanu maitu a balita. Na inedung nin, midtalu sa malubay-lubay. Siyempre, ka ya bun napia ngin den bun i kapia nin, na ka ya bun sekanin. Tig nin, pedtaliman ku, ugaid na angay ka ki ama ku kadtalu ka i nia ba a mapia gaid a balita, mapia katigay. Allahu Akbar. Da den choices nengka. Ngin pan i choices nengka? Na maitu ba mambu su Sauda. Mangay ka pan sa dusa. Da den maun ka Nabi. Allahu Akbar. Guna su maitu ba na minggagan sekanin mangay, yani mana si Khawla, minggagan sekanin mangay ki ama ni Sauda. Pedtalun nin salkanin, sinugu aku nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gkahanda nin i kapangaluma nin kanu wata nengka a babay a mana si Sauda. Ya inisumpat nu ama nin, na ngin den a kapia na mama? Endu ngin den a kinandaitan a gkaluma ya? Ugaid na ngin i nadtalu ni Sauda, ngin guna i kadtalu ni Sauda? Ya inisumpat i Khawla na tig nin a, ya nin kadtalu na pedtaliman nin kun. Na su maitu ba na inipatawag nu ama nin sekanin, mana si Sauda. Na su nakauma si Sauda na pidtalu ni ama nin salkanin, ngin i kalangan nengka lun u su Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam na sinugu nin si Khawla sa bangenin nin su lima nengka para magkaluma ka nin. Ngintu, miyug ka bun? Na inisumpat ni Sauda na tig nin a uway mambu. Tu pan ka pidtalu ni ama nin i tig nin a, na aku na tig nin kapaangay na su Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Maangay na sekanin. Na magayas den si Khawla mangay kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para ilakit salkanin su katigan nu embatay. Sabap sa benal mambu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu decision nin a semangul den talaga kani Sauda. Na kanu kapedsangu nian lu sa walay nu ama ni Sauda, na nanggitan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa 400 a dirham para ipedsunggud. Allahu Akbar. Da den malendu a bitia. Da den pag-steady. Na mia sa saguna a timpu na, Allahu Akbar. Tabia bu, ka aden pan a nia banengkau-nengkau bu a mama. Di mangaluma. Kanu di ka, once a kalinian ka na mama bu anan ka di ka nin pangaluman. Na ya nin mana na, aden antu na kena gaid ikhlas sa pusung nin. Ya mama na mangaluma. Di nin binasan i babay. Di nin dayuan sa sekreto. Ya nin mana, di nin pangakuan sa sekreto. Upama ka mama nengka, ya nin kahanda i mawag, na midtalu den sa temegel sa da den katagan nin. Pidpasaran ka nin, inunta ka amaika makua nin su kahanda nin sa leka, na tinigas. Tatagituanan ka nin lumipat. Na su maitu ba, na lu ba nabaluy su kinagkawinga. Nia ba kinakayung kanu Rasulullah endu su Sauda, kinapangaluma nin, na kanu timpu nu Ramadan. Natimpuan sekanin na Ramadan. Sa taman muna na, ya napantagan a muna na naka-10 a genduan su kinanabi nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na lu bun inisampay su nia ba kawing sa Makkah Al-Mukarramah. Labiten tanu su ped a manga kamapianan atawa ka kalebihan ni Sauda bint Zam'ah. Subhanallah. Mama bu ka bagiren na namalegen i nia ba bitia sa madtalu tanu sa exactly atawa ka di kulang. Su nganin-nganin a madtalu tanu sia sabap kanu kapulu nu pangkatan u manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina nu manga mu'min, ina nu sangkatauhan a manga mu'min. Sekanin i pinakamapia a limiu sa dunya a babay nu dunya. Sekanin i pinakamapia, Allahu Akbar. Entu ba antu, mangeni tanu sa ampun sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upama nin ka aden gulang sia, sigurado man aden peggulang, atawa ka subla, na ampunen tanu nin. Lekitanu nia na penggulan tanu endaw taman i kagaga tanu lun asal makua su manga points a pinakaimportante kanu buhay nian. Kayu-kayu makanggay kanu uman i isa sa lekitanu sa guna-guna na paidu-paidu na kasambian su gambebetadan tanu dikena mapia, su gambebetadan tanu a katadingan. Si Sauda a nia, radhiyallahu anha, na aden sa lekanin i tidtu-tidtu a kapia na adat. Allahu Akbar, su kapia na adat nin. Na entu ba a adat nin ba antu, kapia na palangay nin ba antu, na labi a nadsisinggumanan kanu kinapangaluma sa lekanin nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mabagel i kapangungunutan nin kanu endaw i pedtalun a mapia, endaw i kasuguan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da benal sekanin, since endaw den i kinatau nin kanu agama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agama nu Allah subhanahu wa ta'ala, na da nin a benal manggula i semupak sekanin sa pia pamakaisa. Da nin a benal supaka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu nganin a inisugu sa lekanin. Kaped pan a kalebihan nin i nia ba a babay a mapulu, babay nu agama Islam, na nagigiyamung sekanin kanu kapenjihad lalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, mawalu benal i nia a babay. Ha? Tabia bu aden bu manga babay, amaika imu i kaluma nin sa jihad, na anan tu na maungen nin pan. Kagilekan sa masa, Allahu Akbar. Tanudi ka. Usud ku sa tian a babay i amaingka si kaluma nengka kabelu sa perangan, jihad, na da kawagib nengka sa ungenen nengka sekanin, ka endaw den i kaungen nengka lun, na ibuatan nengka si kaluma nengka sa kanu kasugan, endu ibuatan nengka bagu pamilya nengka ku ginawa nengka. Katawan nengka i taw a masahid, da malini matay, ugaid a upama nengka patay ka, kagina patay ka, nia antu mu su matay ka kanu jihad. Matay ka kanu jihad ka ya den pinakaminimum a pangkatan nu surga kanu taw a pakasurga, sabap pebpatay sabap kanu kabaninindeg nin kanu agama nin, na 100 ka pangkat, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uman i isa ka pangkat tig u ba na ya, nia ba i kasian nin sa lupa endu langit a ba nia. Kena bu mesa gay nengka a bilu endu nia sa garampuan tanu a lupa. Ka kena pan nan i tidtu a langit. Labun bu inan sekanin, lupan sa mawatan a benal. Ha? Na ya mauli santu, na upama ka aden pagali nu taw a nasahid, tembudi tanu sa pali manga pagali tanu amaingka sia bun sekanin sa pakatidtu a jihad. Kabaninindeg kanu inged. Di a benal. Ya pan mauli santu na inggay tanu endaw i kalinian nian, atawa ka endaw san i makatabang sa lekanian. Allahu Akbar. Da den pakaamung ka kanu, di ka pakaamung na su tamuk nengka. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Jihad kanu, tig u Allahu Ta'ala, sa lalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gamit u i manga ginawa nu endu su manga tamuk nu, gamit u su tamuk nu endu su ginawa nu. Amaingka di kanu pakalekay sa kanu ginawa nu sabap sa malubay kanu, tayu kanu, atawa ka endaw den san i sabap nin, asal ka valid bun, ka tanudan. Amaingka kena valid na di den, di mun ba isa sa panadin nengka amung sa jihad ka. Allahu Akbar, tininggas. Di sekanin kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya mungin su tamuk nin mambu. Amaingka di makagay ginawa nin sa usa, nakaludep kanu bitikan nu agama Islam sa gapakay na upama nin na di makaunut sekanin. Sabap kanu manga valid reason. Si Sauda, babay sekanin. Na linian sekanin nu Allahu Ta'ala, pakasurga i nia a babay, kaluma nu Rasulullah, na kaped kanu adat nin na nagigiyamung a benal sekanian kanu kinanjihad lalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pan na nadsaksian nin i kinambunua mismo dua mata nin sa Khaybar. Lu sekanin. Kanu entu ba a timpu sa Khaybar, kinambunua sa Khaybar, na lu sekanin. Na su manga ganima a nangakua nu Muslim, natalu su manga kuntra nu agama Islam, na su umu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan sa Suratul Anfal, kabagumun sa kanu manga ganima, ugaid na dikena tanu mbitian sia, na langun umu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inenggan nin su manga kaluma nin. Na endaw i kinanggay ki Sauda sa lekanin a umu n, na pinitas nin bun kaagad, inipangenggay nin kanu manga taw a manga miskinan. Malimu a benal. Da pakaenggay sa lekanin, atawa ka da katalima nin a limu nu Allahu Ta'ala i di tabia na pebpitasan nin ba magayas. Ka ibenggay nin sa endaw i mas nangangailangan atawa ka mas pakanasisita. Sangat i kalimu nin a babay i nia. Tegel a benal i kapangenggaya nin. Mategel i kapanadeka sa pamagayasan nin sa tidtu-tidtu su kapangenggay nin. Endaw i kakua nin kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na di nin papegkugeten kanu lima nin atawa ka ipaguyut nin pan. Ipangenggay nin kanu entain i manga miskinan. Kaped kanu katudtulan kanu kalini nin manggayan na aden isa a kutika na pinadtanggitan sekanin nu kumander nu manga mu'min, mana su Umar radiyallahu anhu, Umar Al-Faruq radiyallahu anhu, sa manaut a pananaguan na napenu na dirham. Allahu Akbar. Binetad sa kuta. Ka saliran bun a penggulan nu Umar kanu langun u manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanu ulian nu kinawafat nu Rasulullah sallam. Na guna makauma kanu walay nilan na inidual sa, guna makauma su sinugu ba antu, upu kanu Umar, na inidual nin mamagayas kanu Sauda. Na inidsa nu Sauda, ngin i nia ba? Nia pidtalu nu entu ba sinugu na ganat kanu gaunutan u manga mu'min. Inenggay nin para sa leka. Inibetad nin pan sa pananaguan, mana tig nin kayu kurma, mana dates. Kay ginawa nin, masha Allah. Mauli santu na initagu nin. Sinugu nin su wata babay, atawa ka babay antu a panunugun, tig nin na ibetad ka sa malempay na ipangenggay nengka sa manga miskinan. Allahu Akbar. Mewag su pusung, mewag sa mewag. Isa pan a hadith a nakaditay ki Aisha radhiyallahu anha, أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلن للنبي عليه الصلاة والسلام: أينا أسرع بك لحوقا؟ قال: أطولكن يدا. فأخذوا قصبة يذرعونها فكانت سودة أطولهن يدا. فعلمنا بعد أن ما كانت طول يدها الصدقة، وكانت أسرعنا لحوقا به، وكانت تحب الصدقة. رواه البخاري. Napanudtul pan nu isa nu Aisha radhiyallahu anha, i inidsan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu manga ped kanu manga kaluma nin. Ya Rasulullah, entain ba i paganayan a makatundug sa leka, ya nin maana na makatundug a mawafat ulian nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya nin pidtalu na entain i pinakamalendu i ngelay nin salkanu. Na midtatambua su manga Ummul Mu'minin, su manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, midtatambua silan sa entain i pinakamalendu i ngelay nin. Na ya pinakamalendu, kagina maambak si Sauda, maambak sekanin a babay masela. Na siyempre, lekanin su ngelay nin. Ugaid tig u manga kaluma nu Rasulullah, na tawan bu nami i aya besen maana nu kalendu nu lima antu, na mategel i kapanadeka nin. Allahu Akbar. Salta mambu na sekanin ba i mismu a nakatundug kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya nin sekanin kaaden na mategel i kapangenggayan. Apia ngin den i kapia nengka a babay, labi pan i kaluma nengka. Sekanin ba i pinakamapia a inanden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na apia ngin pan na mauma su timpu a kapitas uren. Tig u palibasan na apia si nyawa endu si lawas na pakapitas, endu pan antu kagkalumeya bu. Mana bun su balibes, bedtun tanu a kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, batian tanu, كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Langun-langun u nia ba, ka ngin kana, atawa ka ngin san a inaden nu Allahu Ta'ala, hasta makhluqat pan na langun a namba na aden tamanan nin. Ya uman da tamanan na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya bu masama na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia ngin pan i kinalini nengka ki kaluma nengka, tembu ba antu i gagayu na aden chance a makapailay nengka kanu isa a taw i mahal nengka sekanin, i pegkalimu nengka na enggula ka den sa guguna. Iwasi ka, janggili ka i kasaktan ka su kaped nengka, ka aden antu na amag a misendaw na tagak nengka nin a di kanu makapangeni sa ampun. Aden antu, ya den a benal bantang na su kadsendit na sa ulian na timpu. Amaingka matay si pagali nengka, kaluma nengka, si wata nengka, si ina nengka, na seka den ka madtalu i tidtu besen a ipegkalimu nengka amaingka da den. I katagan nin. Di ka mangati i kadsendit antu. Ya den bantang. Number 1, a di ka den mangati, na di ka den bangati ka katuan nengka anan, sa di nengka penggalebeken su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amag a misendaw gapakay baguli ka kanu Allah Ta'ala. Di ka mangati i lemiu kanu ngali nengka, madtalu nu ngiawa nengka i kuntu turaba atawa qaddamtu li hayati, ya Allah, a na makin umbal ku nengka den a lupa ka subenar i kasakit i nia kapedsiksa nengka sa lekami, ya Allah. Namba i madtalu nu manga taw sa naraka jahannam. Sabap sa di nilan gagenggen, di nilan gagaga su kasakit u apuy. A kena matag bu bagiut ka pedtutungen sekanilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu manga malaikat a sinugu nu Allah Ta'ala. La yamutu fiha wa la yahya. Da ngin a kapegka, di ka matay lu. Ka su taw a pedsiksan kanu naraka jahannam u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makapal sa makapal i lanitan nilan. Na endaw san i kakapal na lanitan ka turun den kasakit nin. Na uman den mapupus i lanitan nu taw, magapuy sekanin na imbalingan menem. Instant a imbalingan nu Allahu Ta'ala su tuba a sapu ka endu nilan magedam su kasakit u naraka jahannam. Na di ka den mangati entu ba, tanudi ka endaw den i kapanus nengka, kapita sa ngiawa nengka sa final den, na da desisyon a kaped, di ka den makaumbal sa ukit nengka, magaga nengka pamengeni entu ba, mag-stop entu ba, atawa ka makambalingan ka sa dunya ka da den napasad ka istorya. Aya na ba, kaluma nu Rasulullah. Anytime a pangenin nu Rasulullah i di pamatay na da, di matay. Kagina su Rasulullah na nagkatalima diritsu. Ugaid na kagina katawan nu Rasulullah, ya bi kapia nin i usa kanu piling u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumen sa dunya nia. Na nia ba su timpu a su Sauda na pegkatua mambu sekanin, pinitas bun mambu nu Rasulullah sekanin man, ya nu na minatas su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya nasama sekanin na su manga kaluma nu Rasulullah, papedtayan nin bun a benal. Ka tidtu man a migkalimua su manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na apia den ka minatay su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nauna minatay kanu Sauda, pinitas man sekanin nu pinakamamahal nin a mama. Na da sekanin away lu kanu walay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ya nin galinian na amaika lu sekanin sa walay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ga-feeling gaid i masupeg gaid sekanin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ena su Rasulullah na umbay inilebeng sa kanu walay na pinatay nin. Umbay, namba sa Masjid Nabawi ba nan. U ba sekanin minatay, na umbay sekanin ilebeng kagina entu ba i kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su manga nabi, endaw sekanin matay na umbay mismo ibebeng. Di den pepalinen. Kanu kinapatay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tidtu-tidtu den, tantu-tantu den na nalinian nin su Sauda. Nasuat a benal su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu Sauda. Ka nin a benal kalipunget. Kagina mambu, da pelay nu Sauda sa ngin den sa nalipunget. Allahu Akbar. Da nin a benal supaken sa penakasa. Manga lusud sa tian, manga pagali ku a manga babay. Babay mama. Di nu den mangati di ka mangeti i sakali nengka madtalu ki kaluma nengka i mahal nengka sekanin. Sakali nengka ma-realize i tidtu-tidtu a pinakasakitan nengka sekanin, sinamuk nengka su pusung nin, da nengka benal patena i pamikilan nin na amayngka midsagabay den, midpantay den i nin anan, pebpeguan den sekanin, da den di den makadtalu, apia i kapanium nengka na di den maka-react kagina da den su nyawa nin kanu badan nin, na di ka mengat intu ba, saguna pan. Na kena aden antu ya, tabia bu, ya pan sweet su kaped a manga babay kanu mama, kena nin kaluma da kilabut nian. Kena nin pan i sweet kanu kaped a taw, kumin kanu kaluma nian. Na vice versa. Aden antu, aden manga mama matun nengka a ya sweet a ba i kambitiala nin kanu manga babay a da kilabut nin. Ugaid a ku kaluma nin na simple-simple nin gaid. Di nin gaid enggan sa attention sa mapia si kaluma nin. Endu ini wajib u Allahu Ta'ala a pepenan ka takapra si kaluma nengka atawa kaped a taw. Kaped a babay a kena men halal sa leka. Allahu Akbar. Na uway su nia ba a manga tudtulan na makua tanu su manga guna-guna nin a mapia endu su san a manga kalimbanan a nangadtalu ku. Ampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa manusia tanu bu, di kagaga i di tanu ka-mistake, ka isa inan a nature manusia na ma-mistake sekanin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين لكل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.